Ay imeddukal, a timeddukal, ay imsefliden, a timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yis-wen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi-neqqar Tahregt. Nekk d temdakelt-nwen Linda, ameslay n wass-agi ad t-id-awiɣ ɣef ɛeggu neɣ amek nezmer ur nfeččel ara. D tidet, tikwal yiwen yezmer ad ilmed aṭas n tɣawsiwin ma yella issenqad acu xeddmen neɣ amek ttidiren iɣersiwen. Yiwwas yella yiwen ufellaḥ, isɛa aɣyul, issexdam-it yal ass di tfellaḥt-is. Maca, yiwwas aɣyul-agi iɣli ɣer lbir. Cwi kan lbir-agi qquren deg-s waman. Ihi afellaḥ-agi yeɛreḍ acḥal n tikkal akken ad d-issufeɣ aɣyul-is si lbir. Meɛna ur issaweḍ ara ad ixdem annect-nni. Aɣyul-nni yettsuɣu am zal am yiḍ, yettru mebla aḥbas. Maca ulac win izemren ad t-id-isali si lbir-nni deg wayed yeɣli. Ihi afellaḥ-nni yenna deg yiman-is: "Aɣyul-agi atan yuɣal d amɣar, ittɛeṭṭil ara ad immet. Ad s-anfeɣ kan dihin, ad t-ǧǧeɣ daxel lbir, ad t-remleɣ, dɣa ad s-rtiḥeɣ." Ihi afellaḥ-agi isawel i wid ad t-iɛawnen akken ad remlen aɣyul-is. Akken kan bdan ṭeggiren akal d idɣaɣen ɣer lbir-nni, aɣyul-nni yeẓra d acu i t-ittraǧun, dɣa yeḥbes imeṭṭawen. Aɣyul-nni yufa-d amek ara d-iffeɣ si lbir. Mkul tikkelt deg ara d-ḍeggren akal d idɣaɣen ɣer lbir, aɣyul-nni izwi-ten ɣef rrur-is, irkeḍ akal d idɣaɣen-nni, dɣa yuli taderǧet. Akkenni kan issaweḍ yeffeɣ-d si lbir-nni. Imdanen-nni i d-yusan ad t-remlen, mi walan annect-nni, ttwaɛeǧben. Twalam acḥal iḥrec uɣyul-agi? Yella yezmer ad ifcel mi akken yella sdaxel n lbir. Ad s-iniɣ dayen d tagi i d taggara. Maca yugi ad iɣli, yugi ad ifcel. Ixdem ayen akk yellan deg-s akken ad isellek iman-is. Izwi akal d idɣaɣen i d-ineɣlen fell-as, isexdem-iten akken ad d-issufeɣ iman-is si lbir-nni. Ihi, ay imsefliden a timseflidin, ddunit akka i tga. Xilla ara d-tḍegger ɣef rrur-nneɣ. Xilla i yettidiren di teswiɛin iweɛren, di lehlakat, deg umennuɣ, di lemḥani, di lmizirya. Maca a wen-d-iniɣ, ur feččlet ara. Zwit ayen yellan ɣef rrur-nwen. Tafsemt s iḍarren-nwen. Sxedmet-tt akken ad talim tasawent. Ihi, akken ad tɛawneḍ iman-ik ur tfeččleḍ ara, ilaq tamezwarut ad tizmireḍ ad tsemḥeḍ neɣ ad teɛfuḍ i wiyaḍ. I xas akkenni d kečč i yettwaḍelmen, ilaq ul-ik d wallaɣ-ik ad ilin di tlelli n ssmaḥ. Tanqiḍt tis snat, ilaq ara ad tetqellqeḍ, axaṭer ulac d acu ara tbeddleḍ s utqellaq. Illu yenna-d di Matta ixef 11 taseddart 28: "Aset-d ɣur-i kunwi yakk iɛetben, iɛebban, a wen-fkeɣ asteɛfu." Tanqiḍt tis tlata, ur ttraǧu ara neɣ ur ṭṭamaɛ ara xilla ɣer wiyaḍ. Ḍmeɛ deg yiman-ik d wayen tzemreḍ ad txedmeḍ s tezmert n Lmasiḥ yellan deg-k. Tanqiḍt tis rebɛa, ili-k telhiḍ yerna d anakkaf. Xdem i wiyaḍ ayen tebɣiḍ ad k-ittwaxdem. Tanqiḍt tis xemsa, ḥmed, cekkeṛ Illu di mkul taswiɛt. Ili-k d amdag, tidireḍ tudert n usmilles d leḥmadi. Reṣṣi tamuɣli-nnek ɣef wayen yelhan, xḍu-k i wayen n diri. Ihi, s imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Sya ɣer ken-id-mlileɣ tikkelt nniḍen, qqimet di talwit ar tufat.